Maayong hapon mga kaboard. Malipay na tagamay mga kaboard kay ang mga sagbot mga kaboard katong mga buhion mga kaboard medyo naanay masabsab mga kaboard. Malipay na tagamay mga kaboard. Sa magsurusuroy po ta ni atong mga tanong mga kaboard, atong tan-awon mga kaboard. Ingre na gid siya mga kaboard. Bisan siya og watan na din na nato bisbisan, di na ta matagbog hakot mga kaboard. Tanawag iyang mga tumoys mga kaboard kanang sa balantiyo mga kaboard. Mga kaboard ag balantiyo mga kaboard nalipay na mga kaboard ag mga dahon medyo hing okay na mga kaboard ngani mga kaboard na ang mga palya kami na kay dahon mga kaboard basag iuwan mga kaboard di na ta magbisbis mga kaboard mga palya mga kaboard ipakatay man os ubos ning mga palya na mga kaboard kay aron nga kuan mga kaboard kanang siya nga dahon ra gibutang ba kay aron nga okay kayo siya mga kaboard di taas og kabuton. Pero ag atong kamatis mga kaboard, nagpabilin siya mga kaboard nga makaluluoy mga kaboard kay gikan pa man is init. Gikas pa sa init mga kaboard, mga bunga mga kaboard. Na, tanawag mga bunga kaboard, mga kaboard, mura ra julin mga kaboard. Mao ni nahabilin sa init mga kaboard. Unsay nagtabo mga kaboard Imbis kay giuwan mga kaboard, namatay hinuog kamatis mga kaboard imbis kay giuwan. Nabaliktad mga kaboard, mas maayo pa dayeg wa giuwan mga kaboard kay bisbisan ra mudag ko tong iyang bunga mga kaboard kay bisbisan ra karon mga kaboard unsa nitabos kamatis mga kaboard giuwan na mga matay may hinuon na unsa ba ni ala init may pag init dayo mga kaboard kay ag mga tanong mga kaboard bisbisan mo nindot pa pero ingani mga kaboard nga init kayo sa kalikat uwan ang mga nangubol na mahinon sila ingani na niyo unsa tan-awar gud mga kaboard tan-awar gud mga kaboard unsay nahitabo mga kaboard mas maayo pag mga okra mga kaboard arawak mga okra mga kaboard kay nindot no namunga na siya bitag may pa kayo mga saluyot mga kaboard tanaw mga saluyot mga kaboard pero kadto hinong kuan mga sili nang nalipay mga sili mga kaboard ani ra ka mga kaboard mga sili nalipay mga kaboard uwan mga kaboard na mosuroy ta diri atong mangga nga karabaw mga kaboard nga atong karabaw mga kaboard atong tandaon mga kaboard ag bunga mga kaboard sa karabaw mga kaboard nahitabo mga kaboard kay gikan giinit karabaw ni mga kaboard din ipaho mga kaboard tanawag unsa kadagas bunga mga kaboard tanawa mga kaboard namoy karabaw ingani mga kaboard di na paho mga kaboard tanawag porma karabaw jud ni sa mga kaboard din ipaho mga kaboard tungod sa kadagas bunga mga kaboard unsa tanawag unsa nahitabo mga kaboard sa usa ka punggayan mga kaboard usa ka punggayan karabaw ni mga kaboard tinawag ko na di mo mutuo mga kaboard usa ka punggayan mga kaboard di mo mutuo mga kaboard nga pertindighana jug bunga mga kaboard grabe bunga ha mga kaboard di matabang mga kaboard tanawar mga kaboard ni ana mga kaboard mulingkod ko mga kaboard mutuo mo nagsaya tanawa mga kaboard mao ni nahitabo sa mangga mga kaboard nga gikan giinit mga kaboard karabaw ni mga kaboard hawa ni bumbahe ja pakit mo na naagpormas karabaw mga kaboard kay dabong pa man tanawag yang porma karabaw na mga kaboard di na sa paho di arag paho di mga kaboard pakiton po naman agpormas paho grabe gyapon bungas paho mga kaboard mabisang maghapa ka mo mupo po mga kaboard maabot nimo mga kaboard tanawa tanawa mo ni paho dahil tong karabaw mga kaboard katong karabaw nga man to kaning paho di ni mga nga ano siya mga kaboard puro bidag bunga og mangga man gani hisgutan mga kaboard din mga kaboard karabaw mga kaboard kung mangga hisgutan mga kaboard di matabang unang mga kaboard dinis amo mga kaboard grabe des probinsya mga kaboard uwan na kas probinsya basta mananom ka mga kaboard di ju matabang mga kaboard bungas mangga imo mga kaboard di man kani manggaha mga kaboard pila ni kapunuan mga kaboard tanawa bakit umanos pila na kapunuan mga kaboard tanawag mga bunga mga kaboard aron mo tuo mo nga grabing mangga mga kaboard tanawag bunga mga kaboard hanto dito mga kaboard puro na padulan na mga puro na bunga mga kaboard tanawa tanawa arang ubusa ra na siya mga kaboard grabing bunga nang gisaya puro na mangga mga kaboard hanto dito pila ka punuan ay mangga mga kaboard mga kita na lang matagbaw mga kaboard mo nag-ingon mga kaboard kanay jud ning mananong mga kaboard moabot ang panahon mga kaboard matagbaw ra kas bunga mga kaboard daghang salamat mga kaboard kay italigsik na po mga kaboard